nti saa se me sesa amanfo ani ewura me ka be asem so edi charge no onye free ne wura kotoko hire wo ye kase se nsem bi sei nanso wo no instructed clearly say Kodu Safo akofana e na enye yiye nti boy no wona ese nsaka wona so o share yida apart from Kodu Safo akofana obi etimi share yida nti Ado Safo say yanya ne day Ado do the needful and let's be respect in the day obo mama fo di yanya yiye ya yere kaba yiye na so boka dia ba yanya yiye ya ya disika bi ansan ya yiye. It doesn't catch you no there. I do a man, yes, sir. One of them someone come over here for the property number of Massacre. Someone come over. After France, they want to be a full so. When they want to say, and they say, may yam papa, because papa say, papa must say, this is not for Franye. It will be active, I can talk about cooking, I got a practice. It is a do a person, papa, no yam, some quadrillion. Woni nya me papa no mo hyem wo kaaye no so na fa so biebra na da bia me ka se me mani ade no ya me hia nsem bi se anka koma makom nkra ha no ele ga na ha ba bi efun se bia baka kwakire me baka kwakire me fun no me di agoni ya ne ba bo me di domi mbuku so awodi bika wo da na onsu no no awodi ele tuba baka kwakire me me se akofra from 0244571050 na fe Ado Safo so from 0244571050 na ado amenche ono mabi nye sa eke ka kone die Ado Safo ni tumi bia papa na yie no so abusia for me bobi bia akwaba e dey so much GH so me bi say nyame adom ti obia e ho ye abusia sa brede e too much enkomo bre e na edu ye ba de bon komo ye bedi komo ensem ya etwago e wo man ga ne mu ne no e na ne aso nyame ne se me ne Prophet Erica Kwesi Aponsa computer man ye mra na ye medi ho komo na abusia enra for the first time yes sister Sarah Ado Safo wa be kasa ye be kire say ne nia akofna wa pa won repusagra wa ma ne papa ye ni de se ne yetie bia e beba so enu echi no akofna san ba bontin be ye video e de won na record ma Kristo Asafo mani nyina akire se mo bia enye na adwene se 30 July no wo be fi se nya ade bia eye bia e beba so nim se e yade a wakade bia go na so na me no e kasa akofna e kopie mu e wo court asabre de court agrante akofna injunction a wo kire se eye no enya ade se e beba so 30th July no enu na Ghana fortress asem e bia sipe na no ada e won se court grant injunction na pablo du ba ko eye no mienu na injunction asan asent we sister Sarah Ado Safo be san akọ na wo kwakọ asan na emra no ebe ka dia fa ho na we so de na me ya dom odifo wo san e obi a wo ye mani mi so so we ni etwafufuo ama na tonkun no wa ka no ho e wa hanti ka no ho e na ye nkoma na kwa ba na fe ye mfa ye nkomo no enhyehyɛ so odifo mo akwa ba ya go sancha ba fofo na otse ya me adum odifo enu a na efiri se etuototo ye wa kofna fie ya ye de nya ba honorable Sarah Ado Safo kopie mo hospital na ye nte ne nka but enu ade nya me adum ba bonte be kasa ye after se nya ba ma no abe press conference a wo tre se eye no enya ade se date ne nya ba na hwe ya nka ye 30 July ya se weekend ye de ni ye enya ade be ba so na ni nya ba no e demand this ka bia eye 3.7 million Ghana cedis as the old currency 37 billion ho asem ye ken entin wo tre se ni nya ba no fa e ka no a so wa bono ne tre se ka no fa list ne ndo mo hwem na se yampa mbetie ne sika de ma no eno ana ni nya ba no ka se enya ade se ne akofina ka no se ba so ye ne de e ba so weekend yin no obi amonsem ne nzibuna sa sika no o ka no eye free 40 days o mu bi ye e di besi eye preparation na ne nyina na e ka ho ende akofina ko court ya granted injunction e say yie no e maso odifo wo ye mranim ni won san so kodi ade enti dika fa ye family no se na no ye hu se bi sie e woda de lumba ho se wono so bi se no kwaje injunction no pa e bi awia na asesa we ye nya ba Ado Safo betina san akọ ama court na san afeva nana Papa Esther odifo afele ya be nwa na ya be kwai o ma Ghana na emu ya paase nipa bi esua mbani mmara ya no bese o mo de mana tunche ye o mo ankasa kuma so ade ya wo Ghana ha na you say Apostle Kodu Safo abobra the Star of Africa wono
na otime ye ka obo nsam se ne ka na spark na wa okay wa television we see na so se ne ona na ke ba verse so ona me ba mechi cars we be wo Ghana police service ona na bi man e bi so koto presidency kra no na do penso okoto bi e cars are correct owo da mansa ko mu ye de wo be free papa chiasi won nko a enye yi je so betumi atu koto ko hina se santeni wo fa na na mo piafo se omrabe mfie kakra twemu ewura ko do safu ya dehye ho no fi asunya ene sante bakwanti oni media ni buo ma yewura apunso o se tutu abebi yenya sante nyenya na wedie oye di twem yo ma hini asori agina namon so ale obi kura prapra bonten so a o so pese ye frɛ na hen ntia oba mo papa ho fa no ko fofa na safo fa na no bempafo ene na nanon ama hini nya na so da fo na safo e bai I was there upon yes if you mamam any amamre kans ore ko to yewure ni o se kwase e bi o gina iti ase yewura na kwanse wate e yeri nhihye bi amba bi ara na na so wate e no ntese yewura na e bagimo yaya mama nti sase misesa amanfo adi yewura me ka besi asem so edi eta no onye firi yewura kotoko he wo ye kasese nsem bi sei okay papa ya firi na kwahye mochi ono kwa kasa onpe mochi so na kwahye ni mo ye te say we ba na be shede safo paso ko do safo bi suafo ba say ajo so mo be kan say yo ha ni hu say yadi akofuna esi ade so papa no say na felisi ade so e ma do asafo e ko ele tu ko kasa nyame adom moja kakra ni furu hu ba ya wakwa ko seje yi eyi bullet ni e Palestine na afi o ba yi nti na san ka dia bi nti o yare da wa lawyers every piece asafo lawyers any akofan lawyers yemo ko high court o hu register na register don ko registry e ko yi papa na we la wa ye executive sejina ho ya kanina ema o hu say papa na kire won ni ni say we wu a ne ba akofra ko Joseph ena enyina wo se ba panyini ne papa enya yiye ni nyina na busia fo internet na so fu ni internet na ma internet panti na se wo na ka say oye na se ho ya kan say Joseph wala ya nu nyim na se de ni ya wa de bi wo court wa emre ma ye fe ni probate no aye enwuma certificate ya high court de ma wo a esisu bia se afa de wo na ana testament na se estate na ni pass me se ofi mu no ye no adi mu nti so kraten na emre de apply no the executors and as executor you born did we say we na woni na ho na ye on hwema we no no ma bi obi aye nche e wono le apply to the high court na omodi abomo di bawia afi no begina wa che no man pepepe di sabre ya probate certificate na ma ye no papa na kan sinina na frozen okay o pa be chinya ye na mom no so won san ka probate na won ti men ko papa na kan sunum en ko yin sika e ti ko fe japade bi nton watomra ba to be chinya ye okay now so we no instructed clearly say ko bi safa akofana e na enya yiye no ti body no won ese nsaka won so o se yida
apart from Kojo Safo akofuna obi etimi shayida nti Adwo Safo say yanya ne jai Orifo yen hwe yen aba ne say abra ne papa free to ye no Kojo edi kan be share date a was the baba ye 40 days so said yen wo mo hwe ya date ne du Kojo ntimi anya hwe wo mo oba besie ya ne da wo share ye ene ne ntoto ya wo ye ene timi ye ma ne papa 40 days no eba so ya wo se sabe ne nya Kojo Safo ne kapre ne sempoa amem ayo no na ye bibia fa ho ka no mo maka but Kojo nankasa de wan contribute to 40 days na e course no ene danche wo di 40 days ni wie no and wo mo sha ase wo mo ye preparation towards big funeral no invitation e call billboards wo mo mountain ade nyina no na Kojo nka ho ko si so mo ko kan wo no ansa na e be de se Kojo na papa ne sese wo ni ho a won hwe no wonye na yie interview bi sase senka ya kan wo na nanka Kojo wo ni mu se obey ni papa yi ana na ipedifo se ye besi so anka ye hye wo ma it is enko be ye na senka hyase no na wo ko contribute ye that's Adwo Safo emfanti ne trim se onsa okay papa na ma wode man piece asem Adwo kan ye hu ne tin hu na as a lawyer a professional lawyer I want to more skills about law. Adwo do the needful and let's be respect. In the other thing, over my mom for as I would tell me people before. When you ban, but me Chiama Sunias. okay What can I say? I'm fat. Until sir, we was awesome. Yeah, when you recover. Yeah, swap card, but maybe Adwo Safo say about 37 billion with him. The almost as you break it down when the calculation is done. Much the better what down her, and you two best are flat. We travel 1 billion. okay Then I was Kojo Safo to put a mutin change the beer, the cost say. Oh, what's Rajwa? So say now a lawyer said the name Ratihano. The mere a book back. Embracing okay what's a swab of Kabia? Only another carbon, you know, ya. What the worker and evidence is a wabba. Akofuna, and you shall for Betnas. Near Dodgers, you won't say, Sakan, your pepper. That's 7 billion the other. so watch yourself That's the head of 40 days. A 40 days, then you a billboards our mountain in crime how much invitation that's how much does one billboard call? a different billboards me just so far Oh, Jai. You will also forgive me. Billboards are Kaka September Bay program because you prefer your limbs. Billboards or a cry farm, a papa. I hear 1 month in a charge in Wotia. okay 1 month in a charge in Wotia. We never been friends, was already a waste of time. All the number to 2 from 1 or much space, no Motia. I hear billboards bring me 1 billion, then 100,000 Canada. I do a man, yes, sir. One in Campbell. Someone come we are for the property number of Massacre. Someone come on. After France, what to me a full so. One what to me say, and don't say, me yam papa, because papa say, papa must say. Say this and Uncle Franny. It will be active, I could get off or cook and I got a practice. It is a do a person papa no yam as some quadridia. One in Yama papa no must say, or Kaya so, and fast with you. Obi asen so ko babusia obi asen so ko yayi obi asen so ko yayi akofo no papa nso nyina nti se wadua o ba niska bia no nyina ntabu na me ko akọ da to a ye na wie bu akonta no asancha mamre mado ye santini adua me yante wa mamre wo ya magana fo aka se ne ne bu oni mu no ya adwuma dodo na nkabuo mu no de gba to a akosi obi so abatu nua nanim ene o papa abusuafo nim se ekase na so abo yeah, this is to be answered. It doesn't catch you no there. No man can pray. Court, Wohon. Court to Yan Salmon will be a little papa to say, I was not you. When you know, even prosecutors, one, you were trained. The laws are sana, what you mean about court. What I see. Now, necessary. Once a coin, that granted Johnson of the Ama. I say, omo habo eno dodo. Okay. But then now we get penny si the oba na ye penny kwana. Some me baba or ye penny fa na etna. Kodu na to so yenu.
nanso ba bibia mu a enam so kodo ye beament no ya no wa ko hand e wo so aha nti ho na Ghana for chese esa say adwoa yi wo benti ase ye kana hyekwani se ma kojo be ma no mum se ye beament na so papa de no we lamba okay so papa de we be say adwoa safo na nyina yi adwe ye beta ne chi na we no say akofo na nya yi probeti aka certificate baba ko for high court no e cha ye beta de se no na adwoa pese probeti na ntem na di ni obenya wonyi a woji a wodi kakra wo se no koje papa kwa ka se na account bo wa ye fama ebi ana adwoa bo kabi no pese otua probeti na ntem a anya nsa no executors no enko na no ntwenko na issue go the issues of probeti na ba ma motimi agina so sa afedie wo na papa no ye edi mo wa ban mo edi mo court nti certificate ni na execute na agina wo atete na bi adwoa ko na account so de mo no afa ese nya sa nya so ko bo card be bu akofna so akofna o twemanye yiye odifo bi chese enka kantanka bi san de ba ko wasan ko mo hweka ne nti mo kasa se ebu asem de ebu adwa so se ne di kan no wo no e na ye tutu na ko kan no ya asabe o chese service ahodo awaye wo ntimu a enye ketwa e ma police fo kwa ansa ka akofna e me ma ne bi o sa asem no besi na ye nti ho hwe ne ma ye no ho manso na aba wo motwe iti ase efe bi so no ye ma ensebi akosha akofna da chi e na wo tietia mra no so dia ye ne wo so wo ye o ye fese Esther ana me ana mada mo so da ya na o ye fese busuafo no ba ye video bi ba se adwa safo ye papa e ye busuapanyi busuafo ko ni ba bi efu da o mo fa adwa safo o ma o mo betran o ka so o mo betran fie sa o mo hu no kwa hu no okay o be ye bibi na wasi e de nti na so ni phone na akosha akofna chi na busuafo akosha akofna chi na wadwa nko o ye le ya follow adwa ni afo papa no o ha okay akofra no ni adwa ni firi ma ba ku mo fa ntu mutiri ebi so bu firi ma ba akofra na papa no si wo e mo wode oye se akofra na nsi ne se mo ni akofra enka be wo sha to adwa safo so ba bi ofu se bia no akoya ko se mate ko ma ho ne papa ni ya emwa na da bia me ka se me mani ade no ya me hia nsem bi se enka koma mo komun kra ha no eni Ghana ha ba bi ofu se bia bo ka kwakire me bo ka kwakire me fu no me di aboni ya ne ba bo me di domi mo kuso a wo di ka wo da na onsu no no wo di ne tuba bo ka kwakire me me sha ta ti senia de no tie no wo mo nko na akofna emfa wo hye nkoto de so wo de wo hye no so wo ne lawyers me kasa okay akofna from 0244571050 na afi adua safo so from 0244571050 na adua menche ono babi nye sa ekeka ko na de adua safo ni tumi bia o papa na yie no so me kan play ya play fa me nyina so ya wo na papa ne no odifo ebetima ba say wo okay wo no o metimi akokọ say wo kwa challenge wo no because maybe do ya hu say papa na na bo akofuna din say wo no odi na si ade so but papa no say etu ni frade so aba na wo ti asenti sa esu ya papa ida na de mi hu ye no o metimi gina no so de akọwo akọ wo no krampo no mo hwe da nyi wo ni niti o mo kwa challenge wo na na o kwa challenge wo hin enye ye wo ya papa na me ya dia koto koto no ko challenge sa wan se bia won ti ase se bia ni se papa na ka sa ansem no ese guy emra obi anti min challenge sa papa na anya wo e na afro bi fa chekwa na wo ba challenge na wo dia wo lawyers wo ho aja sa for lawyers akofan na Kristo asa for lawyers o so ye wo no mu nyina ko ne ai bi die e wo register no officer na se register ho ama mu nyina mati bo ko challenge wa hene e de na wo pe e fie kakraka wo ta fai papa so for manama mu bia ma wa fo ntim se ma won kwa ko ba kwa wa na so me nya fie bi abro sa to so ba yi ne kwa sia ma papa bia fa oni fo e se assembly safo ya na ko bia assembly puno we kwa ko bia da de lumba de puno ba ye se wo mo so papa shi akosa se wa ne ma mi akosa be mpoma wo mo so ko court ko di injunction ebusa peni so ko court ko challenge injunction se wa boka it is any metime tie ni sika mane dia obeda na eye na mo ntimi ntia dia court ne ka se ne mo first kan meto ho so mo de ba the injunction be adwuma but o man fa ma o ma anya amant injunction na anya adwuma nti we no ebetime ba se anya ba betime akọ court se wono so aboka 40 days basic preparation nti ne ye nye sika ma na ansa na ye na baso an o ya mamre sini pewa busina phone gina we na yi atasi ena apostle ko de safese wo anu ne ba ko fana ena nyina wo se papa
na busuafo na nka na je je busuafo kwa ni tu so mo huri de ni mu tie ni o okay we are talking about the will estate ya eye aduma sisi apa so wo na chechira adwansa gu na chi okay enti adon timi nkon pedi janshi bi amato akofna court on grant manada akofna de ni beko bia proud to the attempt to say adon safo beso we na papa yo bibia no court will grant it akofna ko wo na chire pefe okay why lumba bia no ya busua penna na lumba ya wonu we bia se wo a ebi asoso na enya yi na court no o kwa so grant no busua pen say customary no abusua fo ani abusua panyini le gina ye okay cherio nti lumba bia no eno ya mamre na we yemra eti na mamre mo no enka apostle ko desa fo abusua fo na ye gina ye yi but wono nim se na abusua mo sitieti wo se na ban na enyina ho se papa se bibia na nyina no na wo ma no na abusua fo nta na chi ndi akofra no tuwa na busuafo aba ebieti we are talking about the law okay jabane sana ha no emra ni kata amamre no sinyeza emra no kata we no eye lejuma na amamre nso ye lejuma utimi nya ye wa bra uma papa na busuafo mem na mo se se no we no ama busuafo ni tumi pi sanke baka se we ye ma ye na ehihia ama mo da bi wo se akofna ene enye wonya ye nti akofna ne me papa no ene nyanom bedin sawoso said ya akofna through confrontation wo no papa mo ho papa busuafo no be cheche no se ne ye nkosi we o mo be man that idea se nyina nti now no ebe bia ni tumi wo ye so yes akofna nko uni ko mu bia ko to do be tawo pansa ye we na kan ene papa na ye na say invitation card akọ ahemfo ato nsafro wo mo date ya onu obekasa say ye na ba so nyina ayekwa because akofna na so wonya yi no nti apart from akofna no invitation bi aba ti bia no ayekwa uni tutu chachao aba isu obo abo kwa obi ko fa aba akohwewa na na hu asabi wa na na hu obi anka asabi na wan na so say emu obi a ma so otake no say mbakiso asafo ba bi ama emu obi antu nan say o ngi say sa mpota ho no edan ya security for beko police beko ho aso na security so beko ho enti no woni wo kwai enti ya woni na do bedu abi woni bakwai ye kwa na say woni utu yesi wa no wada woni no ba orifo ya baba ni abehwe say kame say ya trend wo Ghana adenti na titiri bi atofo mu a machi no ya na say ekwakoye manso twena ansa na obeyi no ano no yenhwe na no weekend na yedi dade lumba ne 1 year ene ma me akosa be mpomadi ne die wo abrochire no na odoboni nso edi ne die wo nkran ha no a isle wo na enya asem kito na die ba ko a epie mu no eye ono abokolonso wo so mankwa na yekobisa na question bi fa bebi mu ko da na disa ho na dade lumba da na ebisa na say ahaya mabeda na disa ha na dade lumba dai ede na bia danse se wo da ha fi se eye no ai ko so kumase no na Ghana fo bi trese body na mo de curtains akata ni mu no enye dade lumba body a na body ni kwa ye hu eho ana wo beka se oh dade lumba body ne de e wo ho ye hu ye na ne tie ne se wo mo de body no kumase no wo mu nya info se inkofo person be ye mo boni wo pam entina limoni ye mienu nti mo te sa info no mu du adweso no ana mo ma ne dade lumba body de demo no sign na chini police escort bank crime ana mo de MT1 no kumase nti abia na eyi ni koso kumase no na dade lumba body no won crime na Ghana for say say e kan ye enti na curtains no ekata adaka no na enye dade lumba body ne demo no enti Ghana for say we no e was say busia police for chi no be yin na Ghana for omo ni mras unche mras number wo e was appeal no to so we see the preservation of the body no lie in the hands of abusia powani abusia penny eye senka akomkafo na aboni fo be di lumba body ye de bo ho ne ye si yam pin twa to funu mu na mi wa se dia eye e de na first explanation ya wona body bai clear eme odifo se eba ne sa na wo ma dada public public by the public on here abusia no so na mo kwa yie no mama ncho me so obi timi wu
ye siefun da dansa na ye ebe wo ho ma me cho de ka sia so okay asma me no kan se number 1 the international wo be ba ho ana mu nya intelligence say enkofo bi e ba ha bi ni mo si wo tu e no hwe no mo de ba ko e ba e no de ba ko spy obi wu ekuru na oye power to but oyare no wu nkofo bebra ba pese hunu furu no ye abochefo na so ko mo nyanze bo si kura moto car si sabe na otwichi maka pansa na wo ye yi amofo bebre ye hunu lo mo de ye ye ra kokopɛ kura pa bi ne de beto ifara ka ne de to ye do e bi se ti sa di nipa na wu a ene ka te no makakre anso na pa de ndi e ka ko si da kada eno ye ka pa chese se ba wo bu sape ya ka se na police officer ba chese se me de hye ne se oni ho a won fa ketes nkata nani eti na de ketes nkata nani ba da so da nya no da body nani anti de o ka no aye nti body ndi o sire o aba so o sire o ketes nkata nani to e na lu man pese ni pa bebe ho no ono ni ko ho boy na busuafo na ansane ama no nti body ni ko to se e de sa be de me sanama eti mma bi ni o chichi abusuafo pani se ni wa koye at the end of the day no at one last so atire mu se ha ampanya pa so na efekeke nipa no wo wie nti o fo no ya ri a kana fo bi dia ni gimi no ba ni pa bi e wo pa mi to e wo wi am na computer na biem ya frame sa ade na se wa sa ko ntutu se kwa do to wo fi motom wo pa 2 days u nyare ya hwe motom pa se nipa betinya benwa wa so ni pa wi na so apesi wi anka be fo nu aba na wo nya ni pa wi wa melumba afia ba wa na de pa se nko fo funu ma no fa chinchinka na on fa ni mo ase kenye ro de enya busuna pa ni ko finshi na de ni ana mi da banana me pa na sempa ko fa so yi tuntun firi ko de bo ni ho o de bo ni akọ tatu di atena afa le jai afa me sa mo apostle ko de safo e de enso ase wo se lumba ase bibi ba beto se ni pa bi odi wo bi ewu a lumba wu ye ma na ba ye e ma melu apostle ko de safo ye ma na so de aba eye oware ya owo ha okay sa de mo ha dia wo ya wo de denya obia tobia ko apostle safo de ko nyina ya ho ya ahoya na wo ahwa fa ahoya se na abeto ye nyina adwo safo eni akofran so ni nyina adwo safo ntia wo pese wo ne dino no ye wo so ye dini wo so na me ye na fe wo na kasa nti apostle ko safo de kwada wo na kwa nti bema bibia be kama nti se number de be sabre ye nti wo bibia won so de se wa anya wo nti plan si lo wa na de be che ya pa de ya mom ba wo ya ye wo ko safo ya wo se de me ma ya me wo le da wa me fanti obi yi o me lo ya ho da cha me wo on sa me so me ma na do so nkusa asefo frafrafo asatefo asantefo ya o mo bia ne de mo sifo enkanfo probofo adafo umye na yese omodosu boya na papa yani amsuma bo e hona ya reya eso ho do bi eji na be pie wa dia na fo zama amura enzama e hona hona afedi edin to kwan beba no nso mi nse de mezie mi nyuma ntino me lo ya me na bebi a pepe ndi da chi mu a sembe die ho die medie masteti e ba panyin odie e trading asembe odi for ye wie nkomo na we wa odi for ye nche o party NPP sabe de omo se omo koye appeal e de ama chairman Wuntimi na no adanso attorney general say minority leader Afenyo Markins wonye ni docket aye ready na Ghana for say NPP for 4 years nso no wo nyina asa appeal ya wo mo ekwi e bi se omo nya appeal no na wo mo nkopa ye mampeni Njongama ni Mahama che won sendia Wuntimi ka kire no ebia na wanya presidential pardon attorney general say Afenyo Markins ni docket aye ready Esther odifo am I
won ko docket ni wo Yenya. Say Ghana for say the minority that they dey no why no docket already. Yenya. But saba we. You abra. Okay. Okay, so I'm not trapped. What happened to them? We are busina. So we are busina. Yenya. Ma amanofo na. So we should be on so much. Yeah. Ya ba chibia so so fo be nya ho asema e de ya ma nkokọ to ko be to social media e pa na e wonya he ni yi me da se che mamenche che mamenche eno na ekoso e be wo so ache me so ba meche se the MPP fo bi e mo bo no e be ni sa na ndisi fo bi be mo bo che e ya che mamenche che e very simple. Then presidential pardon here or more prayer ma wuntimi ye no so and answer onko a chopa no na pardon no mo dey fi ye wura jo de men mama so fa chopa nko man David men say be o president won nya sa o e so be under man the integrity of the judicial system say e be akotum na anu ade ya o man presidential pardon e bin candidate for angama for kwa beju o mo lai nka 2028 e be ha o mo onye e wa jo de man onye so council of statement this one but one more advice hey obi abeti wa tema you see egwe no hase ko tu master magazine onye ebia 2028 se bia ndc MPP ti ba power there na amuso president ni area which no man that presidential pardon they say MPP so ma asem kala make mu podi ma so ushemu ano so but what the first case you yeah, I can't raise substantive cases. Wow. They are not so. But every bank will call play bargaining. Play bargaining, no. What I say? So what you to say, which ya canon, yes, sir. You're born a crab. Say, no, you walk with the bonny will. And I said, we get two. Okay. Somebody will be made. Okay. Now, who see Kabi won't be on? There's a bit. Okay. There's another one pair fiasco. No, per se. Or ye new to no or 3 quarter now, not no. And so response for the Baba because I meant Tiasia, where the Obadiah sentence. And I'll be a Matias. I don't know basis. And see, I told you, it's like I said, play back in all day, but what you man, I want to correct. Okay. Send me a Ghana for which I say a canaba. It is on no quiet jet to Mudiania. I told you, and so big your mamma, but you can Ghana and yes can. This will be about no possibility for play back again. They are selling physically do as hey. Esa emlo Saturday general we pronounce some papa or your principle what kind of petrol sika my na in found some MPP no been it got to a time where any MPP who could broke out in the office as we knew now get in office no be me phone you be the yourself how and therefore I say yes one more won't me kwa dem oyo mo dey as na wo ya ka nkofo sa no wo mo don't me dey wo jimi mane bonso okay ti yan twe na so kakransa mesle na asofo amoso mo hye nkom ho na ba se munya mo wo se won't me dem bru afe ahe ya na ya nkunya no woni so ni twase na tamtam wate mo won't me bi sika no ko hunu ma ko topo no anti ma ko ni won't me sika di obedam nti bi sika ye na de ma Mpegi misam so before who she so say be won't me obi akwade ni mo am de na me go ni mami am so for the papa the kwakwa nyana say ntumi wonam ana kwakwa sa do asaf oni tumi say okọ papa no akogina wo say okoya yi akọfa na wotumi nti onyai okabi abobia opa boka ya ye na papa wi bu akonto on fankoto na busuafo ni akọfa Mbuti na moto mutini obi ofunso ntoto dia no da there's a yent mean to sika na mane so on gino body ni mra na no fa makwansa body no akofana on na lawyers kasa akofana called transition say wo kwakọ he body no but transition for say esan say nye akofana de body no ba ho ntina je say omunya tumi fi adwa so so obekọ entina meka say so beti no wo nya gina mu bi onya tumi fi adwa ho adwa no tumi bia wo funu na de odi na ya sekete we busheni we la ba se akofan na enye bibia nti okoko di probate no executive ko di probate no ba pepe no anu no o da ko tira awo nti probate no ba nfa mo sa adwa wo na wo ni probate ni tina wo se ye ba hwe atutu tuni pan ni bibia mu ye tini bibia nti we no probate no certificate na kire lo di wa adwa asafo we sa ye ka
kamera amade amozi wana bo na boso abusa sene odifo wode emra no akyekye nsem no medie sene nsem no ekọ no heni din chowa o se ye maame onwabo sawa adwasafo sabredie na chi agu hwa na sa ntanya ade se ayie no 30th July no ebeba so as to say when ana akofuna so de days beba bonten so wode ye no papa yie no de abusa enu ho ne besa ba ne de beba tumi mesre se obeja o comments so e comment section ho e de amamemani odifo Eric Akosia Ponsa computer man and edi enkomo no all the social media handles no too much gh o subscribe like ya share na for so de bi ahwe makra